Teknik Aslında merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elektrik nasıl üretilir onu göstereceğim. İyi seyirler. Motara destek olsun. Dur acele. Böyle etme ben gideceğim. Evet abi, ne kadar yapalım bu oyunu? Onun gibi ayarlayalım. Onu o zaman ölçelim. Ortalama tahmini 8 santim. Tamir parası verin. Sadece birinci videsi olsa. Sağ ol. İnsanın var. Parası. Kaç model araba? 99. 99. Gel ben şimdi 2 bardak koydum abi. Ne yapıyorsun? Avizlik ne böyle? Hiç sen geçmedik. Elimiz boş. Bizim bu.